Saludo na nos YouTube friendsnan, tambe na nos Facebook friendsnan. Shonnan, bon bini na otro programa di bo Prevenshon Real. Danki pa e reakshonnan ku nos a haña, shonnan, bon reakshon di e último programa. Nos ta spera ku el a yuda algun hende pa kuminsá regulá nan soño. Nos tin diferente pantaya aki, pero nos a keda di kontestá algun pregunta ku a keda atras. No nada, ora nos bai den e di dos parti, nos ta trata e partinan ei. Kòrda bon pa nos por suskribí riba e página di YouTube. Tambe nos ta rekomendá pa bai riba e páginanan di kon pasobra e manera hendenan ku sa di Facebook, Páginanan ta yena, anto por ta nos ta keda transmití riba e página di Greg Martis. Pero nos ta rekomendá semper altamente pa suskribí riba e YouTube. Shonnan pendenan ku no sa e asuntu ta asina nos bai riba un video, hendenan ku no ta na altura ainda tin un boton ku ta bisa suskribí riba esei nos ta klik anto nos ta haña e e e ta registrá mesora ke men tin ta kos di masha ku tin ku bai hasi hopi kos pa pasobra nos a mira tiendenan ku tin hasta kanal di YouTube pa nan por drenta nan mester tin kanal di YouTube dis nos ta primi riba e boton anto nos ta suskribí pa e kanal ya asina ki ora nos videonan sali nos ta haña nan mesora. Shon awe nos ke bai trata un tropiko importante, interesante ku ora pa nos kompartí shonnan pasobra esaki no ta un topiko ku nos ta haña komun tur ora ke men di pa nos bai papia un ban bisa di e parti di nos kon nos selebre ta funshoná. Anto kon nos por haña maneho di dje? Mi ta kere tiki hende a yega i tende ku por tin maneho riba nan struktura di nan selebre. Por sierto, papiando di esei, kòrda pa nos, laga nos wak si nos no tin niun plachi akinan ku nos por rekomendá si hendenan ku ke kuminsá kambia nan struktura di bida. Nos ta rekomendá e kurso di Deskubrí Bo Mes. Un dje aki nos ta bai papia mas profundo di deskubrí bo mes, paso tin ta para wak nan mes den spil, anto nan ta bisa, ay Greg, komo mi sa ki yama mi, mi ta registrá asina aki na Kranshi, mi sa ken mi ta. No, nos ta papiando di esei, nos ta papia di bai mas profundo pa hasi adaptashon den nos karakter, den nos manera di ta. Por cierto, esey ta bay tambe, ta bay tin curso online di dje. Laga nos wak akinan cu mi tin, so nos tin diferente cos cu nos ta pone ki ora pa nos ilustra. Anto nos tin akinan caminda cu nos ta mira tambe e e email aki cu ta hopi importante pa nos intercambia tambe pa nos haña e cursonan. Ke mi ta lag'é un ratu, ya nos ta mir'é, ya nos ta haña chèns di kue papel, potlood, pèn pa nos por nota. Shonnan, hopi importante no, pasobra esaki nos kòrda kompartí shonnan, nos ta pidi di kurason pasobra kòrda bo nos tur konosé un hende ku tin un trauma, un miedu, un un nerviosismo, entonces tur eseinan ora nos por kontrolá nos mente nos por atendé ku nan. Ke men di, pero nos ta bisa si kosnan nobo ku kosnan deskonosí por duna miedu anto e ta hasi nos inkomodo. Ke men nos ta bai trese diferente strukturanan nobo. Esei tambe mi ke sa nos a pone un un laga nos buta esaki tambe. So por ta bira interesante ku nos lo por skibiele. E ta di un otro un programa. E programa aki ta di Sensia Spiritual Real, pero nos ta but'é tòg pasobra nos no tine den otro formato. pa nos kompartí ku nos hendenan, pero e e kos básiko ta esaki, e eksperiensia nobo ta duna nos sensashon deskonosí. Kuantu bia ku nos no haña nos den situashon òf un kaminda deskonosí, e ta duna nos sensashon deskonosí. E por duna te asta miedu, inserguridat riba e parti propio, ke men di nos mes, di nos kurpa. Esei ta hopi importante pa nos tene na konsiderashon pasobra e por e ta e ta eskalá, laga nos bisa asina. Anto sensashon deskonosí ta okashoná struktura nobo. Ke men asina nos bai kaminda tin un sensashon deskonosí, nos kurpa, sea konsiente òf inkonsiente, ta hasi adaptashon. Ta p'esei ta bon tin ora ku ora nos bai den struktura nobo, nos laga kosnan bieu bai, laga kosnan bieu lòs pa e nobo, pasei nos ta yama e evolushon. Hopi bia, un kos aki ta un kos di kurashi sigur, pasobra hopi bia ta spanta próhimo. Pasobra nan ta kustumá ku hopi hendenan rondó i nos ta kustumá ku nos tin un un struktura, anto si nos a evolushoná e ta kambia. Hopi bia nos ta spanta próhimo. Nos ta bai muchu profundo den e parti aki, pero en todo kaso struktura nobo ta kambia nos komportashon tambe. Awor, nos por usa e palabra positivo ku negativo, pero en ta masha apropiá. Laga nos bisa, laga nos usa e palabra apropiá. Dikon? Pasobra tin kos ku ta positivo pa un hende, pero e ta negativo pa e otro, tin ku ta negativo pa e otro ta positivo pa e otro. Ke men di esei ta relativo. Pero loke ku ta apropiá ta konta dirèkt pa kada ken. Anto esei sí nos por apliká e ora ei ora nos haña e komportashon ku ta kambia. Awor, komportashon nobo tambe ta hasi nos diferente. P'esei nos a bisa nos mester tin kurashi. Pasobra ora nos haña komportashon nobo ku ta hasi nos diferente, ku nos mester tin kurashi, pasobra mayoria bia bo ta haña krítika ta bin di tur sorte manera, pasobra bo ta bezig ta evolushoná. Anto p'esei nos ta bisa, esnan ku ta mas seka ta haña gòlpi mas duru, pasobra nan ta bisa, Oh, bo no ta asina, mi no konosé bo asina. Shona, un hende ku keda asina ta nifiká ku su el a stagna, e no ta bezig ta krese. Awel, esei ta esensia di deskubrí bo mes. Deskubrí bo mes ta pone ku e hende ta e ta e ta e ta krese, e ta evolushoná, e ta hasi adaptashon. Anto hopi biaha nos ta hasi adaptashon propio, e ta bon pa e persona ku hasié, pero e ta bon pa tur hende alrededor. Anto ser diferente ta trese miedu i inseguridat. Anto p'esei nos a bisa tin e miedu e inseguridat propio, pero esaki ta kuminsá trese miedu serka e próhimo, pasobra e komportashon ta kambia, anto bo ta kuminsá bira loke ku nan ta bisa riba otro nivel mas inklusivo, ke men di bo ta kuminsá bo ta kuminsá hinka mas kosnan rondó i bo ban bisa den bo sírkulo di influensia, anto esaki ta trese kambionan ku ku hopi hende ta bisa bon, esaki ta ta asina, el a bira asana. En todo kaso, mi ta lag'é un ratu, ya nos ta les'é. Shonnan, esaki tambe, holistikamente, nos si papia di mente, pero nos ke para un ratu riba e parti holístiko di nos kurpa. Holístiko ta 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 para pa den totalidat, ku nos mester tin e alineamentu, hendenan ku a kustumá ku e ku e e e kon nos ta bisa ku e videonan tambe ku e livenan plus na radio kon nos ta papia di e kuater pilanan di bida. Un bon bini na tur hende ku ta nobo awe ku ta skucha pa prome bia nos ta purbando akinan pa nos por pone nos pagina di Facebook tambe ya nos ta mira e preguntanan bia pasa nos nos aparato pega akinan pero no ta nada nos ta kontestá tòg komo sea. Sí shona nos kuater pilanan di bida ta nos parti físiko ku mayoria bia ta esei nos ta pone muchu enfoke riba dje anto lubidando riba e parti mental emoshonal nan dos ta huntu pasobra loke ku nos ta pensa kon nos ta mira bida ta bai determiná nos parti emoshonal. Anto nos ta haña tambe e parti di spiritual, ku ora bo nos ta bisa no religion, pasobra nos no ta mete ku no hende su religion, tin mei 4000 i piko religion, tur hende ta skohe e religion ku nan ta sinti nan bon kuné, pero e kurpa tin su parti spiritual. Si nos por bisa nos tin Kreador den nos, nos tin Dios den nos, e mester ta den nos kurpa di un forma. Awel, esei nos ta papia di dje. Ke men di hopi bia ora tin, ban bisa, Nos ta gusta hasi e pregunta aki, si ta posibel, Angela, den nos a duna antes un kurso promé ku Covid, kurso di metafísika, esnan ku ta interesá por por wak e email, ta bole bot'é un bèki kualke kos, anto nos ta wak kuantu hende ta interesá den e parti, pasobra tin hende asina nan tende metafísika, nan pia ta bira spagèti. Noshonnan ta kosnan dje kurpa ku nos tin ku sa di dje pasobra nan tur ei ta yuda pa si nos ke tin un bida balansá. Por sierto, nos papia di kuater el pilanan di bida aki, nan mester ta aliniá. Ora nan ta aliniá, nos kurpa ta traha mas balansá. P'esei nos a menshoná nan, alineá ta nifiká ku nan ta drenta manera den un eklips. Mas balansá nan ta, mas balansá henter nos bida tambe ta. Awor nos hasi pregunta, nos ta bai hasi pregunta aki, si ta posibel, si hende ta pensa ku ta posibel si nan por biba sin strès, sin tenshon, sin angustia, sin amargura, sin tristesa, mesora E tin ta punta Greg, bo a bira robot of bo ke hasi nos tambe robot? Nada ke ber shona, nan ka nos duna un ehempel riba riba tristesa. Tristesa ta un emoshon manera nos konosé hopi emoshon. Awor, ki ta e diferensia? E diferensia ta ora ku kuantu nos ta lag'e bai, kuantu kuantu e pasobra bo por rekonosé tristresa, Wak kon bo ta atendé ku e tristesa. Wak nos ta ku ehèmpel pasobra tin tin masha hopi emoshon. Anto nos ta nos ta nos ta identifiká e e tristesa, wak henter e situashon. Wak nos sírkulo di influensia kon nos ta atendé kuné. Paso, ora bon, nos ta menshoná tristu, ne por ta rabiá, por ta kualke kos. Nos konosé hende ku a keda rabiá fe dia ku nos konosé te awor ke ta rabiá. E tristesa no a pasa, e rabia a pasa, e amargura a pasa, nada a pasa, no. E nos ta tin ku determiná kon largu nos ta laga e bai. Awor ku mi mente ta bai riba su, no ku ehèmpel. Bon, si nos muha un bal di tènis, Anto nos dal abou e ta marka un pleki di awa. Si nos lag'é lora abou e ta marka henter un liña largu. Ke men, si nos tin kontrol riba e mente, nos por determiná kon largu nos ta laga nos sufrimentu bai. Sichonan, ke men básikamente esei ta disi un parti pa nos introdusí lokual ku nos ta bai papia aki pasobra tin bia ta ta nos ta nos ta gosa kon nos ta por tin oportunidat di kompartí transmití eksperiencia ku nos hendenan ta ta un goso na modo di bisa ora bo por ta shona nos ta bisa eksperiencia ora nos ta bisa eksperiencia ta ku asina un hende ta laga nos bisa el a el a el a purba òf e ta riba e ruta ke ta tumando kòntròl ke el haña algu ku ta benefisioso p'e, anto e ora e por kompartié ku próhimo. Paso fo'i chikitu, fo'i chikitu, si nos wak bon fo'i chikitu nos ta haña kon nos ta haña indikashon di nos limitashonnan, nan ta papia ku nos di nos opstákulonan. Anto eseinan so ta e kosnan básiko ku ta ser inkulká den nos. Ke men básikamente ora nos papia di funshon di e mente, te pa nos haña maneho di e mente, kere mishonnan si tin un kualke hende ku a haña esei su bida ta hopi privilegiá. Pasobra hopi bia nos no ta haña esei. Mente por triki nos di matris te graf. Ke men di Di matris te graf ta nifiká fe ora nos nase te dia nos muri nos mente por ta keda dominá nos anto te ta den kòntròl konstant. Ta p'esei ora tin sierto práktikanan ku nos por hasi pa bai tuma e mente over, no? Nos ta mira kon e ta bira rebelde. Hopi bia nos ta duna un ehèmpel di e mente manera un kabai ku nan ta saka fe den mondi. E ta keda hasi yen kos, e ta laga bo kore riba dje. Despues ku nos domin'é, anto ri nos por us'é pa diferente kos, pa diferente trabou ku ta ser hasi, no? Ke men di, wak nos ta nos ta laga nos pone un un plachi akinan pa nos kuminsá mira struktura di e mente. Laga nos wak nos ta buta esaki. Sí, esaki ta laga ku nan ta bisa na hulandes un doorsnede ku nos ta mira den e selebre. So nos ta kuminsá mustra nan tiki tiki, paso tiki tiki segun ku nos ta bai kòrda bon pone nos papel ku nos potlood òf pèn, loke ku nos ta gusta skibi kuné, paso esaki ta bai bira sigur un tres kuater seri paso ora nos ta bai chèk e informashonnan ku nos tin. Nos tin basta informashon ku nos ke kompartí ku nos hendenan. Por ehèmpel, esaki mi ta kere den siguiente programa nos ta bai papia di nos neuronanan selebral, kon ta esakinan nos tin ku bai traha riba dje. Ke mende anto kon nos ta bai traha riba dje? Ke mende e parti di pa nos por pa nos por ban bisa kontrolá nos mente, nos tin maneho di e mente. Esei ta algu nobo, pero si nos lo por hasié, keremi nos ta haña un libertat inmenso. P'esei nos sa e palabra popular tambe, nos tin un palabra masha popular. E palabra aki ta mi ta distraí mi mente òf mi ke distraí mi mente. Shona, dikon un hende lo ke distraí su mente? Nos ta biba ke kos tiene nan ke ta tende koe, ami ta gusta studia palabra no. Distraí nos mente. Si e mente no tin nada straño ta hasi no. So nos tin ku nos tin ku bai riba e palabra, e esensia di e palabra distraishon. Distraishon ta ora bo ta kita un tinu fe un kaminda pa bo but'é un otro. Tiende nan mente ta ataká nan henter dia, anto p'esei nan mester un luf. Si no e mente ta buska nan pa mata nan, modo di bisa mes ami. Pasobra nos mente tin sierto frekuensia ke ta traha kuné. Ora nos ta trankil e tin un frekuensia, ora ku nos ta preokupá e tin un frekuensia, ora nos ta rabiá e tin un frekuensia. Nos a buta esaki pa nos mustra algu asina aki. Algu asina aki nos ta papia di e parti di frekuensia. Ke men di, nos tin ku puntra nos mes dikon e ora ei un hende ke distraí su mente. Anto por sierto e distraishon aki hopi bia por ta konsiente, e por ta inkonsiente. Nos a mira bia pasá dia di lockdown tin hende a bira malu, tin hende ku te awe nan ta malu, otronan a subi riba kaya di violensia, violensia doméstiko. Shonnan tur esakinan ta pa falta di konosementu dje mente, anto pa falta di laga nos bisa kosnan ku nos mester tene kuenta kuné ora no ta lockdown. Paso tende nan me ku ta biba ku otro dushi dushi den kasa, nan a kasa hasi fiesta di me 30 mil eldu, ta nan me a kuminsá buska otro pa mata. Ke men di tin tin nos ta hari pero no ta kohe traha chiste ku nos. Nos ta wak e banda nan ta pasobra nos ta kontrolá nos pantaya anto laga nos wak akinan. Sí, pasobra pa nos wak, riba esaki nos ta wak ku tur kos ta na òrdu, ku tur hende ta tende nos, pasobra mester keda alerta, sino nos so ta keda papia manera lora loko. Sí, shonnan, ke men di nos a mira kon e ora ei seramentu, so e nainenan ka no a kustumá distraí nan mente. Esun por a bai snack, esun por a bai seka su amiga, amigu, un por a bai sali bai na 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 kanti kas ei, un por a bai fiesta. E distraishon i mente ka kai afó, anto e rendenan sa nan nan midí kua ta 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 mas balansá ku otro pa nos papia nèchi. Paso tin palabranan ku ta sali poko pisá. En todo kaso, shonnan, hopi bia nos ta haña, ya, nos a bin, nos a bin. Nos a bin bei aki, ku ta tarda un tiki ku nos, pero nos ta dal bai ketu bai aki shona. Sí, ke men di nos ta haña e ora ei, e distraishon e por ta konsiente, e por ta inkonsiente. Ki ta konsiente ku inkonsiente? Ora nos papia di un hende ku ta por ta ta keda hopi riba ban bisa su selular, riba media, keseinan ta ta buska un distraishon konsiente. Hopi bia ora ku Inkonsiente anto, ora ku nos ta bai pasobra nos por usa nos mente den diferente forma shonnan. Den e parti di visualisashon, hopi hende un sa usa e mente pa e parti di visualisashon, pero hopi bia nos por hasi hopi kos, kalke kos nos ta nos ta bai papia un tiki di visualisashon tambe den otro programanan. Tambe kon nos por sinta den silensio. Sinta den silensio kere menshoná esei ta e ta eksigí un poko práktika. Paso kon nos pensamentu ta konstante, anto kon e ta keda eskalá te pa e bira manera e ta, te ku nos tin ku bai ban bisa. Distraí e mente, esaki tin ke ber ku ripitishon dje akto. Ripitishon dje akto, anto nos ta haña hábito. Ora nos haña hábito, laga nos kuminsá mustra e tipi potrètnan aki, pasobra kere menshoná esakinan ta potrètnan di partinan di den nos selebre ku ta ku ta, laga nos usa e palabra, si nos paña na papiamentu nan a wòrdu vergroot, ke men di nos paña palabra na papiamentu awaki, pero en todo caso e nan a wòrdu, so ta kosnan, esakinan ta kon nan miniatura ku nos ta wak bo e microscope òf òf esakinan nos mira kon nos selebre ta manda koriente. Si nos bisa selebre ta manda koriente, nos selebre tin sufisiente koriente por ta ke ta pone nos fishidè atrás. Na modo di bisa, Greg, estoy papia ku ken? Nos ta bai splik'é despues. En todo kaso, nos ta desviá. Awor, dor ku tin hende ta kai den e ripitishon aki, ta p'esei hopi bia nan ta referí tambe na e mente komo, na ingles, makaku, monkey mind. Nan ta kòrda nos a traha un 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 frase hopi mas pió ainda, hopi mas pió ku ta mustra ku ta mustra mas pió simplemente ku e asuntu di makaku. Dikon nos ta bisa makaku? Pasobra un makaku ta keda bula bai bin di un palu pa otro, anto tin hopi hende ku nan mente ta asina, pero tin hende ku nan mente ta mas pió ku esei di su makaku so. Laga nos purba kòrda kon nos a trae. Nos a trae di un makaku hiperaktivo. Si nan sa ki ta hiperaktivo, ke mester ta un makaku normal. E ta un makaku ku ta ku ta ke tin mas energia ke otro makakunan. E ta hiperaktivo, anto anto ariba el a bebe alkohòl, anto ariba un skarpion a pik'é. Si nan ta maginá un makaku hiperaktivo ku a bebe alkohòl ku skarpion a pika, un ta un bista. Pero tin hende kere mesina nan mente ta nan mente ta buska nan pa mata. E ta zona eksagerá. Ta p'esei nos nos tin nos mester tin kòntròl riba e mente, ora nos tin kòntròl riba e mente nos ta haña manera un super power na modo di bisa no. Nos por reorganisá nos mente shunan. Esaki básikamente ta e esensia dje programa, pasobra nos por reeduká reeduká Amo bisa reeduká, reorganisá, rekonektá, anto renobá nos selebre. P'esei nos ta mustrando netamente e plachinan aki. Hendenan ku ke sa mas, nan nan ta bisa neuroplastisidat, na ingles nan ta bisa neuroplasticity, ke men di ta ta kosnan ku e sientífikonan ta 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 averiguando, p'esei nos ta buta esakinan tiki tiki esaki nos ta mustra nan tur e strukturanan aki shonnan mi ta kere nos ta bai papia di nan so wak hopi hende esakinan ta terminonan por ta tin di nan ya tin di nan kasi tur ta terminonan mediko pero e pinturanan nos tin ku wak e pinturanan no ta importante interesante pa nos por wak e struktura por sierto si no nos por nos por google e neuroplastisidat neuroplasticity anto ku y 21 days y 21 days ta w h y Y 21 days nos ta bai un tiki mas despues di budget pero nos ta mencion'é tok p'e nan ya nos ta hasi intercambio no pasobra si no nos ta haña hende pa nos hasi intercambio ku nan Y 21 days ta nifiká ku nos mester basi un kos 21 dia konsekutivo pa nos por kambia nos patronchi mental. Kòrda bo nos a bisa e patronchi mentalnan ta por ehèmpel si nos ke kita fei preokupashon, fei wòri, pasobra tin hende ta bisa ay Greg fei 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 chikitu mi ta asina aki, mi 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 ya ta asina aki mi mama a kria mi, nos ta tende yen kos. Esei nos ta yam'é un pensamentu limitativo. Paso sea ke hende no sa, p'esei nos ta bolbe bisa no, laga nos buta e plachi ya, ya hendenan ku ta interesá den e kurso di deskubrí bo mes, shonnan kere mi, esei ta kos ku ta transformá bo, e ta yuda bo evolushoná. Ke wende a te den pantaya pa nos por hasi uso di e unioncibernetico at hotmail dot com. Anto tambe nos por yama 738 50 50 o si nos ke informashon adishonal anto e ora ei Nos por yama 694 2363. Esaki tambe ta servisio ku nos ta duna na konsultorio pa hendenan ku problema familiar, problema na e pareha, tenshon, strès. Esaki ta hopi importante shon. Tin hendenan tin tin karensia di pas mental, pas interior. Bo ta bira malu tiki tiki. Ta bon pa nos traka e rais di esei. Òf hóbennan ku tin problema di kondukta, òf hende grandi tambe, trauma, miedu, inseguridat, soledat, depreshon. Pero en todo kaso e number anto ku e email ei, laga nos laga un ratu pa nos wak esei si nos ke splikashon mas profundo pa nos por wak si e deskubrí bo mes ei ta pa nos si òf no. Nos ta mail riba e e mail ku nos ta mira den pantaya òf nos ta yama riba e number 694 23 63. Nos ta laga un ratu pa nos hende nan wak. Si nan ke men di nos mente, kòrda bon nan, e mente humano ki ta un gran obra di Kreador ku tremendo potensial, prinsipalmente pa sanashon. Ta bai riba esei un beki. Ke men gran gran potensial di nos mente tin bia no ta ser usá pa falta di konosementu, pasobra no hende ta introdusí esaki na nos. Ke men di hopi importante ken òf unda òf ki ora nos nan esaki ta ser introdusí. Shonai koki mester bai skol pa nos muchanan for ora nan kuminsá haña tinu manera nan ta bisa, nan kuminsá usa nan mente. Manera mester ta, no pa siña so Ein plus ein ku ein malen ku konai. No. Tin kosnan ku nos mester hasi ku ta mas profundo, enton esei nos ta pone huntu. Ke men e e e en prinsipio niun hende no ta siña nos laga nos bisa nada eksistensial, na modo di bisa relashoná ku nos selebre. Ke men di si nos wak e bonshanan kome ta outomátiko. Nos nos ta kuminsá kome Nos mira, nos laga un mucha, nos laga un mucha um, gatia, e ta kuminsá hinka kuminda den boka, òf konan den boka, pasobra e man ta bai boka outomátikamente. Ora nos haña sierto edat, ku sierto partinan di nos selebre, por sierto nan ta bisa sinku sentido, pero ta di seis sentido nos ta papia di djeki, pasobra nos tin un órgano den nos kabes ku ta di balansa, anto Esei ora e kuminsá desoroyá, nos por kuminsá tene balans pa nos kana, ku tambe ta bai e ora ei, ku tambe ta bai e ora ei outomátiko, ku tambe ta bai outomátiko, ke men di tin kosnan ku ta ku ta den nos diseño, laga nos bis'é asina. E ta den e diseño dje kurpa humano, te asta nos desaroyo físiko, segun ku nos ta kome, nos kurpa tin memoria ku ne ta ke ne ta forma nos wesu, nos nos muskulonan, nos sistemanan di nervio ku tur nos sistemanan di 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 kurpa. Si nos wak bon, nos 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 selebre ta kontrolá nos igra, nos kurason, nos bòfi, pasobra kòrda bon, te asta ora nos na soño e mente ta keda tra. Ke men di nos bòfi, nos rosea, nos tripa. Laga nos manera, ya, tin di nan ku ta bai mas fásil ku otro. Manera nos rosea, nos por hala rosea, tene rosea, nos por kuminsá laga nos rosea hala. Tin masha hopi manera di hala rosea. Esei nos ta bis'é pasobra pa nos wak ku nos tin kòntròl riba e rosea. Nos por haña kòntròl riba nos kurason. Kuantu bia tin hende ta bira nèrvioso, nan ta bisa nan hala rosea, bebe un tiki awa. Tiki tiki hende su kurason ta kuminsá baha. Nos tripa no papia mes. Si nos tin un abrimentu di barika, nos ta pone kòntròl riba tripa un be. Si no te nan nos a keda. En todo kaso, shonnan tin kosnan ku laga nos bisa na ingles, e ta manera inbuilt. Esei nos tin bai riba kuenta e nèrvio simpátiko ku nervio parasimpátiko nos ta bai riba esei nos a lag'é pa un otro programa pero natu na naturalmente nos nos tin nos tin kòntròl riba nos mester tin kòntròl riba nos mente sino e mente ta kontrolá nos tin diferensia entre ku nos ta usa nos mente òf ta nos mente ta usa nos ke men di ta hopi importante pa nos sa e diferensia. Nos mente tin e tendensia di ke ta maestro fe dia nos nase te dia ku nos no t'ei mas. Ke mende tin hopi hende ku si nos wak bon nan ta katibu di nan mente. Shon ora nos bisa katibu di mente nos tin gana nos ta para ketu tin bia pa splika kon aki pasobra un hende ta lanta kana no e ta lanta kana e ta disidí ke ta bai den kushina ke ta bai pafó ke ta bai laba outo esei ke men ku nos tin kòntròl riba e mente. Hopi bia ora nos ta sinta ketu. Esaki ta un ehempel ku nos pibia den diferente kurso nos a bisa ora nos ta papia di sinta ketu, kòrda bon, nos ta papia di sinta den silensio, esei ta un grado mas profundo. Nos ta papia simplemente sinta ketu no ta nifiká ke kurpa so no ta move. Si nos ke paga tinu riba esaki ora nos ta ora nos ta na kualke establesementu ku tin ku warda, nos ta mira kendenan pará den rei, no tin di nan kasi nan ta para balia. Den e rei. Of tin di nan ku ta sinta nan pia ta keda si manera hali barbulete. No por a paga tinu. Of tin di nan ku ta krusa nan pia na kuater, nan vut ta keda move ora nan ta lesa korant of ora nan ta nan ta nan ta lesa un buki of ora nan tin ku enfoká. Dikon? Pasobra e kurpa e mente sa ku si e kurpa para ketu e ta den peliger. Nos ta bai splika eseinan despues, pero ta dis pa nos kuminsá paga tinu pa nos por haña un idea di loke ku nos ta papia aki. Ke men tiende no por para ketu, nan tin wangi ni bichi ni nada. Gewoon e kurpa no no ta bai laga ku e e mente no ta bai laga e kurpa tuma over. P'esei tin hopi hende impulsivo, kompulsivo. Ora nos bisa mente ta fei kòntròl, ora nos bai purba sinta ketu, nos ta mira sera wowo sinta ketu. No di kuenta di meditá ni bai den silensio. E mente ta kuminsá bisa nos, Mañana nos bai trabou, mi tin ku bel ken, mi tin ku bai seka e shèf, manera mi yega, mi tin ku saka kuminda fe den fe den frishidèl, mi tin ku bai duna e pushi kuminda, e kachó kuminda, ah, mi tin ku bai muha mata. Eseinan tèst eseinan no bai mi tras. Di sinta sera wowo, anto nos ta mira kon nos mente ta kuminsá kòmbersá ku nos. E no ta papia so, e ta kuminsá kòmbersá ku nos. Anto eri nos ta mara mira tin bia kon hopi bia Tin diferente situashon ku kondishonnan di bida ku nos por ta hopi impulsivo, kompulsivo riba dje te asta intimidat. Esei por sierto nan ku ke nos ta bai sigui tambe ku nos programa Lenguahe di Intimidat Seksual pa nos por splika. Pasobra ora nos nos tin kòntròl riba e parti di intimidat, shona intimidat Intimidad nos tin no ke nos bute nos nos wak komo ku nos ta nos ta bai bute esaki pa nos paña un idea mira kinan ki nos ta bisa. Intimidad sexual ta mas profundo ku djis ta sunu, ta enkuentro di dos kurpa i tambe dos ser spiritual. Nos a disbut'é, no? Pasobra hopi hende ke sa intimidat ta ora ta sunu. Tin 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 intimidat ku nos ta bai den dje di mente o di konfia otro, tin tin ta kueru ku kueru so ta bai frega riba otro den intimidat. En todo kaso nos bai desviá awaki. Pa nos paña un idea kon e asuntu aki ta, no? Akinan nos kier a pone pa nos mira kon e celebre kinan dje baby ta pegá na tur e e um, ban bisa e sistema nervioso, anto esei nos ta ilustrando ke men di si nos no tin control riba e mente nos ta bai keda impulsivo, compulsivo te dia nos no t'ei mas riba e mundu aki. Ke men pa nos por manehá algu, nos mester tin konosementu di dje. Pa nos por manehá outo, nos tur bai siña kore outo. Masha poko hende yega ser kore outo. Sikiera bo a opservá e hende ban di bo òf bo a wak na televishon òf na YouTube, pero en todo kaso bo a opservá pa bo wak kon ta ta kore e outo òf kon bo tin ku traha ku bo telefòn, bo kòmpiuter, bo blender. No, no hopi bia nan ta bisa lesa e lesa e foyeto, e manual prome ku nos usa. Awor nos kurpa ta bin ku manual. Einan e problema ta sinta. Anto p'esei nos tin ku tin konosementu, konosé e esensia den mente pa nos por tin su maneho. Ke men ku maneho nos ta referí, atenshon shona, pasobra esaki ta esensia di henter e programa. Ora nos papia di manehá nos mente ku ta inkluí ku nos mester tin hopi disiplina, dedikashon ku konsistensia, sin esaki nos ta bai logr'é. Ke men di nos ta papia kinan nos ta bai tin kòntròl riba nos mente, meskos ku nos ta manehá nos man. Nos ta pone nos man, no? Laga mi kita esaki, ya nos nos ta mustra. Por ehèmpel, nos ke nos ke atendé ku nos man, no? E man ta bai akinan, e man ta bai akinan, bo ta pone man kaminda bo ke, a ménos ku hendenan ku tin un desabilidat, ku nan man falta koordinashon òf nan tin kualke otro kondishon inafortuná, nan no tin e kòntròl riba nan man òf riba nan pia. Pero si ta bon, nos ta disidí ki ora nos ta lanta kana, unda nos ta pone nos man, nos ta grabatá nos kara, nos kachete. Awèl, e kòntròl ei tiki tiki nos pòñ'é ku nos mente tambe. Pero kòrda bon nos a bisa, e ta eksigí, tende e palabra bon, e ta eksigí ku nos mester tin dedikashon, konsistensia anto ku e disiplina. Por e por e sierto e konsistensia nos a bisa awor ei di e 21 dia, di e 21 dia, esei ta 21 dia konsekutivo. Nos por yega 18 den 19 salta un dia anto sigui konta 21, no. Esei nos ta yama na hulandes opnieuw. Ke men di Esei ta e kos, ke 21 dia ei. Tin 40 dia ku 48 dia, pero esei no sabe papia di dje, pasobra esei ta otro un kos mas profundo. Esei ta bai kaminda nos ta kuminsá pone maneho riba nos fisiologia. Ke men di esei ora ku nos ke tin kòntròl riba e kurason asta e igra. Pero kere mi nos tin kuminsá un kaminda ku ta na e mente promé. Ke men di nos mester tin abilidat ku nos ta sende paga e mente ora nos ke. Ta p'esei nos a bisa nos ta bai trese un par di kos dilanti ku mi ta kere esakinan nos ntende. Anto e tin ke ber ku e e neuron akinan. Siguiente siguiente programa nos ta bai profundo den neuron akinan. Si nan pasó kaminda nos ta mira skibi e nukleo ku e cell body einan ta kaminda ku nos ta risibí e informashon, e ta pasa kaminda nos ta mira e axon akinan, anto e mela melanin melin. Por sierto, si nan ta mira e melin ei, wak pa nos usa nos omega 3 na òrdu, pasobra e ta protehá, kuida, regenerá e melina. Anto nos ta haña e dendritnan ei, ke axon ei, esaki ta un nervio so, nan no ta konektá na otro, pero nan ta pasa informashon pa otro. Anto, hopi bia ora ku nos tin hábitonan ku ta traha kontra nos, anto nan ta keda pasa e mesun informashon, anto tiki tiki esei ta e kos ku ta bira nos, hasi nos malu. Òf nos ta keda tur ora nervioso. Ah no, fe chikitu mi ta nervioso. No, shonnan, no ta, si no, no se usa e palabra mankaron, no se palabra muchu, ta muchu pisá. Pero si un hende ta mankaron, anto e no, e tin un problema, e por keda nervioso pa rest di su bida. Pero si e no tin nada, anto e ta usa su omega ku su magnesio, limpia su tripa, por sierto esei no ta kai afó, pasobra si nos ke tin un mente trankil, nos tripa no por ta shushi. Pasobra tin hopi hende ta bisa, no, am Greg, mi tin gana di stoi pensa, mi ta pensa masha hopi mes tin ora. E ora ei nos ta mira kon e lokual ku nos ta nos ta poniendo den pantaya ei, Prinsipalmente kaminda nos ta haña mira e akson, paso e e eseinan no ta konektá ku otro, ta e mente ta traha sierto kímikanan, beinan nos ta wak ora kada pensamentu ta traha un kímika, ta bon pa nos kuminsá komprondé esei. Ke men di a tin hende ta bisa nos, Greg, bo sa ami kasi mi ta pensa, tin ta bisa mi ta pensa hopi, mi tin gana di pensa, tin ta bisa Greg mi tin kasi mi ta pensa, pero e hendenan ku ta bisa nan ta pensa. Nan ta den un ilushon mas grandi. Dikon nos ta tribi na bisa esei? Pasobra nan ta mas den risiko i sali fe balans ora un situashon i bida òf un situashon diario presentá. Dikon? Pasobra mayoria bia un hende ku no ta pensa hopi, sea mester ta den sierto práktika òf e ta altamente den distraikshon di su mente, anto e ora ei nos no ta pensa. Sea nos ta wak televishon òf nos ta wak. Kosnan di den media sosial. Nos ta haña chèns di pensa pasobra e mente ta den su distraishon. Pero tiende ku nos ta mira e akshon ei ta asina nan ta pasobra nos mente ta ora ku e nos kai den ripitishon anto e mente ta keda graba. P'esei ku ora bo nos a bisa shonnan ya esaki ta programa di soño pero ku ora bo nos a bisa nos mente ta resiklá asta emoshon durante di soño. Ke men di, ta p'esei tin kosnan ku Kreador a pone tambe ku nos por tuma over. Basta nos ta konsiente di dje, anto basta nos ke. Por ehèmpel, nos a menshoná awor rosea. Fásil pa nos tuma kòntròl riba nos rosea. Ora nos bai hasié ku kurason e ta bira mas difísil. Ora nos ke bai bisa bira bai mas ku igra ta bira mas difísil. Pero kada bes nos ta bai mas paden dje kurpa. Nos por train ku nos sensashon si di kurpa. Shona ora nos ta sintá, manera nos ta bisa ku lomba règt, konsentrá riba nos rosea un ratu, purba bai riba e kurason, pero tin un parti di sensashon. Si nos pone tinu profundo, Eigenlijk esaki ta un tiki mas, laga mi bisa, laga nos yama un sensia un tiki mas avansá, pasobra nos tin ku pasa 21 minüt tambe pa nos sintié. Hon ta fásil pa un hende keda sinta 21 minüt. Se ta kuminsá haña gana di lanta kore bai, òf e tin ku wak su telefòn, pero sinta 21 minüt, kere mi tin ora nan un hende su mente mes ta lant'é bute bai, pasobra tin bia e mente ta kuminsá tira kos riba nos, ku nos ta tin gana i asta lubidá. Pasobra nos por tuma kòntròl riba nos stoma, ku ta riba e parti di nos apetit relashoná ku nos kuminda. Nos por tuma kòntròl riba nos parti íntimo, ku ta nos parti di nos seksualidat, riba e parti di nos pensamentu, ku ta e parti di e selebre, riba e parti di kurason, ku tin ke ber ku nos parti di nos emoshonnan, riba e parti di kurpa, nos ta wanta esei un ratu pasobra nos tin ku papia di kosnan ku ta zona un poko hocus pocus. Pero en todo kaso, shonnan, esakinan ta kosnan ku si nos hasi, nos nos dediká tempu, esakinan ta e pasobra e intenshon, laga nos bisa esei, e intenshon ta pa nos transformá e mente ku ke ser nos maestro pa e ser, laga nos e meta bruto bisa asi, pero nos katibu, p'e tuma over, p'e pa nos por us'é na nos bolontat. Anto esei ta e e kaminda ku nos tin ku yega na dje. Akinan nos ta mira kon tin e dendrita akinan ku e e neurona aki ta masha hopi mes. Mi ke sa nos nan ta papia di nan ta papia di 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 tres biyon o ta treshen biyon, no sa kua e sifra e wak si no, pero ta hopi di e lokual nos ta mira ei tin den nos selebre, pero nos por reahustá nan. Anto p'esei ta posibel ku nos por kambia hopi kos. Greg, mi ta un hende no fe chikitu, mi ta masha nervioso. Komo si fuera no por hasi nada. Esei nos nan a laga nos kere. Anto tin hende ta biba den e kos ei sin por sali, pasobra nan ta kere fielmente ku nan mester ta nervioso, nan mester ta angustiá, nan mester ta preokupá, etcetera, etcetera. Awor, ki ta e kosnan ku nos mester sa di nos mente? Promé ku, promé kos ku nos mester sa ta realisá ku nos selebre no ta algu separá fo'i nos kurpa, ke men di nos tin maneho riba dje. Nos mente no ta un obheto ku ta djis pa, laga mi bisa, òf un órgano ku ta djis un órgano mas. Pero nos tin ku komprondé si ku nos selebre e ta un proseso, e ta un órgano ku tin un proseso meskos ku tur otro órganonan. Pero p'esei nos bisa, fe ora nos konsebí, e proseso ta inisiá pa desaroyá nos kurpa, te ora nos nase ku nos sinku sentidonan kuminsá kai meskos ku dominó, trae otro, un trae otro, nan ta abri pareu. Nos ta bai den e pideo aki, pero en todo caso. E proceso kishonan ta keda constante, nos ta generá pensamentu. Ta manera un ola di energia ku nos ta keda persibí komo pensamentu, paso paso emoshon ta energia den movishon. Ke mehor nos ta pensa nos por krea, si ta nos ta bisa semper. Balanse mental ku stabilisashon emoshonal. Esei no nos mester tin pa nos por tin un bida mas stabil. Ke men di si nos wak bon e base natural di pensamentu, p'esei nos ta bisa bo e tiene nan ku ta den sierto ilushon, pasó e no ta nada malo e mente ta hasi shonnan. E mente su naturalesa ta konstante den movishon, anto e ta keda bai outomátikamente pasado, futuro, pasado, futuro. Riba e ehèmpel ku nos a duna algun ratu pasá. Ta bon pa nos vigilá e parti ku nos a menshoná ei tambe, pasobra ora ku e mente ta pensa, sea ta si nos vigilá bon, nos ta konsiente kiko ta pasando den mente, nos ta siña opservá pensamentu, nos ta mira kon e pensamentu ta bai pasado, futuro. Pasado, futuro. E mente ta siguiendo su propio naturalesa. E no ta haciendo nada. Pasobra si e e pensamentu, e e mente, celebre, no tabata por a bai pasado, futuro, nos no ta corda. Kiko nos tin ku corda? Kosnan ku ta pa sobrevivencia. Por ehempel, nos ta kushiná, nos ta corta batata, nos mester corda kita e diferencia entre batata ku e dede. Si no nos ta kòrta e dede. Esei ta e mente ta siña deskriminá. Pero hopi bia ora ku e mente ta bai futuro, anto e ta kuminsá krea kosnan ku pas ainda. Tin e ta kuminsá krea miedu, angustia, inseguridat. Pasobra e mente ta hiba nan riba kos ku pas ainda, anto por ta tin bia e mente ta hiba nos riba kos ku no ta bai pasa hamas tampoko. Ke meinan nos ta wak si nos nos laga e mente bai di su so ora ku ta bisa e tin e taña doló di kabes laga nos buta esaki esaki ora nos generá asina tantu energia na nos kabes esaki ta mas mustra mas o menos un potrèt ku por mustra energia anto hopi energia ta bai na nos kabes anto esei por pone ku nos taña doló di kabes pasobra e neuronanan ta drenta krisis. Por tin otro kos tambe, blokeo na nek, keseinan, pero nos bai den eseinan waki, pero ta dis pa nos wak. Ora nos generá asina tantu energia na nos kabes, shona ora nos papia di energia relashoná ku nos selebre, laga nos splika esaki. Nos selebre ta usa en kinta, un kinta parti, een vijfde deel, un kinta parti di energia di nos kurpa, ku lokual ta hopi, 20%. Ke esaki ta nifiká? Si un hende ku ta keda pensa, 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 nos ta mira e bira flaku. E ta pèrdè peso. E no ta hasi aerobic ni nada, pero e ta kuminsá bira flaku. E ta preokupá tur ora, e ta pensa. Anto, komiendo e ta bira flaku, kere mi. Ta di nos a nos a papia pa nos pa nos wak kuantu kuantu energia nos mente por por regenerá. Anto esei tambe nos esei tambe tin ke ber ke parti di nos memoria ku nos hábito, paso nos ta papia di e pasado ku e presente, pero e e e selebre tin karakterístikanan tambe ku e ta e ta graba kos. Wak ku nos ta graba tin bia no nos ta papia di outo, nos ta papia di di diferente kos, pero ora simplemente ora nos ta skeiru djente meinta. Nos por ta skeiru djente pensando, no? Tin hende ta hasta, ata mas skeiru djente, sinta pasobra e smak di golgeta, ata loke ku nan ta usa keda den boka, nos por puntra, ata mas skeiru djente òf mi skeiru djente? Pasobra tin hende tin nan ta bai kas bèk, m'a paga e stof òf mi paga e stof, m'a laga e airco sende si òf no? Esei ta e parti di memoria, pero e parti ora nos ta usa e kurpa por bai outomátiko. Nos a bisa ora te di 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 siña kore outo, pero nos ta wak tin ora no. Un hende den prinsipio e ta pasa masha difikultat pa e por siña kore outo, tin hende ta bai mas fásil. Esei ta e promé dianan. Ora nos tin un par di luna of ora nos a cambia rijbewijs mane un par di bia, nos ta core auto, ki nos por haci ora nos ta core auto? Nos ta core auto canta, nos ta core auto pensa, tin ta core auto coba mama, pleita na telefon, pleita cu hende den auto, tan tempo ta pasa speed, core wak trafico cu tur cos ta bay automatis. P'esei nos ta bisa e mente tin un parti, nos ta bai papia di esei den siguiente programa, nos ta bai papia di e hemisferionan di e mente, pasobra kada un banda di nos mente tin otro karakterístika. Ke men ta hopi importante pa nos sa esei. Ku ora bo nos mente no ta para ketu, e ta keda graba, anto e ta graba henter dia te hasta ora nos ta drumi. Den un programa anterior ku nos a papia nos por skucha esei, pendenan ku no a skucha, nos a papia di e rem. Rem ta para pa Rapid Eye Movement, ku non-rapid eye movement, anto ku kada kos ta sosodé den nan siklo, e mente ta reorganisá su mes den soño. P'esei tin hopi funshon ku ta tuma lugá den nos den nos den nos kurpa, biyones di aktividat ku ta tuma lugá den nos kurpa ta ta via di e selebre. Shon nan kòrda bon tambe no, nos tin ku para ketu no. Pasobra hopi hende ta bisa bida ta duru. Situashonnan di bida nos no por konfundié ku bida. Bida ta bida. Situashon di bida ku sirkunstansianan di bida ta diferente, p'esei un hende ta bisa, Homber, bida ta duru, paso su sirkunstansia ku su situashonnan di bida ta diferente. Pero bida, ora nos bisa bisa bida, ora ku un hende ta drenta den su fase pa bai drenta den fase fayesementu, e bida ta den e kurpa, esei ta parti paden di e kurpa. Esei ta parti di paden di e kurpa. Nos ta bay ta lura kinan wak so pa nos un pasa e komentarionan ku por ta tiene nan ku ke hasi pregunta. Si, bai ku nos ta wak esei. Si, nos ta purba kontrola tur kos kinan pasobra riba e otro un pantaya den nos banda kinan. Nos ta purba wak e parti di preguntanan pa nos por kontestá ku si tin pregunta. Si shownan, ke men di nos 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 tin ku wak e e e funshonnan aki di nos. Laga nos ban papia di e funshonnan un ratu pasobra nos wak kantu ratu nos tin ta transmití akinan pa nos. Sí, nos ta bai ku e parti aki, kaba nos ta sera ashonan, nos ta bai sigui despues ku e partinan struktura di mente, etcetera. Ke men di shona e prosesonan aki ta tuma lugá paden di nos kurpa, no pafó. E kosnan ku ta tuma pafó nan ta yama nan trigger, nan ta trigger nos, ke men nan ta inisiadó di sierto proseso. Ke esei ta nifiká? Aki nan nos kuminsá papia di nos sinku sentidonan. Ke men loke ku nos ta mira, Loke ku nos ta tende, Ah, m'a tende un kos ku mi gusta. El a hasi influensia. Hende kumsa sapatiá. Tin ta kumsa sapatiá manera nan saka mas vangu for den awa. Por sierto, en todo kaso, shonnan, tin ta sapatiá mes pasobra nos ta internalisá e kos. Tin un kaminda ku nos ta usa nos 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 wowo, nos tin un potrèt aki nan, nos bai mustr'é. Nos wowo ta bira manera un lens. Nos ta siña observá sin interpretá. Shona e kos ei ta tuma un par di luna, un par di tempu di práktika pa nos por pa nos por mira ku tende sin interpretá. E tin su e tin su profundidat kuné. Ke men nos tin e shete burakunan ku nos tin na nos kabes ei. Do wowo, do nanishi, do orea ku un boka. Anto djei nan tur e informashonnan ta drenta. Awor, pa nos un bai muchu largu mas, nos ke dis menshoná tambe ki nan e e e kiko ta e influensianan ku nos ta papia di dje di pensamentunan. Shonnan nos tin diferente sistema ku nos kurpa ta traha. Nos ta papia kinan di nos sistema sikológiko. Esei tin ke ber ku e parti akinan nos tin un, nos ta bai mas profundo den esaki tambe despues, frontal lobe, frontal lobe, ata akinan. Esaki ta un di e partinan ku ta trese balanse den e dosnan aki ora nos papia di e dos hemisferionan. Anto esaki ta bai bira e balans ku tin ke ber ku diferente aspekto ku nos ta bai trata den e siguiente programa, pero pa nos keda riba nos sinku sentidonan akinan, nos ta haña e ora ei nos sistema sikológiko, nos sistema fisiológiko. Kuantu biaha nos ta namorá, nos ta sinti manera nan ta bisa vlindertjes den barika ku típikonan ei. Òf tin hende ta haña spantu haña abriment'i barika. Nos ta duna nan ehèmpel, no? Pasobra e parti fisiológiko ta esei. Ke men di un hende ta un un spantu, e parti fisiológiko, el a pèrdè kòntròl riba su tripa, tripa laga bai. Nos ta haña e parti neurológiko, nos sistema neurológiko ku ta di nos nèrvio. Kuantu hende man ta kumsa tembla, pia ta kumsa tembla òf nan ta kana bai bin. Nan a pèrdè kòntròl riba e kurpa. Tin tambe ku nos por pèrdè asta kòntròl riba nos sistema biológiko, biokímiko, ku ta esei ta hasi nos malu, esei tin ke ber ku nos parti di emoshon relashoná ku malesa. Hopi bia tambe nos ta pèrdè kòntròl riba nos ritmo respiratorio. Pasobra si nos ta pensando algu trankil, nos nos patronchi di rosea ta otro. Ora ku nos ta pensando algu ku ta alterá nos, nos ta mira kon e hende ta bira anshá. E e no por kontrolá su pulmon òf su ritmo kardiako, ku ta su kurason, ta kuminsá alterá. Ke men di einan nos ta wak na nos por pèrdè tur esakinan fo'i nos kòntròl, anto te asta nos sistema energétiko. Mi ta kere riba sistema energétiko nos ta sera akinan, pasobra nos tin hopi informashon mas ku nos ke kompartí, pero e sistema energétiko, an por sierto pa hendenan ku ta hendenan ku ta mas yegá na Greg Martes, mi persona, ta bisa Greg, dikon bo ta disparsé? P'esei Greg ta disparsé awor. Dikon? Paso ora Greg disparsé, e ta bai hasi uso di p'e keda den silensio. Kiko men keda den silensio? Kon keda tres dia sin papia. Dikon nos ta keda tres dia sin papia? Un bek nos ta splik'é. Nos ta yuna. Yuna no ta nifiká nesesariamente keda sin kome, pero nos tripa tin ku keda mas bashí posibel pa e selebre por traha mas mihó. Anto nos ta apsorbá konosementu. Anto nos ta papia mas tantu di konosementu universal. Anto hopi importante si nos por konektá ku naturalesa, ku e sinku elementonan. Tera, di tera nos ta bin, di tera nos ta bai. Awa, nos kurpa ta 72% awa. Nos um, um, uh, um, nos tin ku wak tambe, nos por Google water has memory. Awa tin memoria. Shonan, si awa tin memoria, ta nifiká ku loke ku nos ta tende ta hopi delikado ku ne ta hasi influensia riba nos sanger, pasobra nos sanger tin sierto kantidat di vògt, di awa den dje. E parti di kandela nos ta bisa solo, e kurpa aki no por funshoná sin solo. Hopi hende ku ta keda sin fei solo hopi tempu, nan ta kuminsá nan ánimo ta bou, nan ta bira deprimí. Mester bai maske ta diesinku minüt den solo. E bientu tambe, bientu tin ke ber ku oksígeno. Pero e tin ke ber ku mas kos tambe. Ta p'esei nos por papia di photons, esei ora nos mira den laria, nos ta mira yen kos chikit chikit ta kore bai bin. Eseinan tambe tin influensia riba nos kurpa. Anto ora nos papia di solo, nos ta haña tambe ku nos por papia di un elemento ku nos ta tende hopi di dje, nos por bisa iter òf nos por bisa akash. Awor, dikon nos ta hasi tur e grasia aki? Pasobra shonnan nos no por detoksifiká nos kurpa so. Nos parti físiko so. Awor ki mas por por detoksifiká? Nos sistema nervioso. Nos sistema nervioso meskos ku nos a bisa e oksígeno, nos bisa tiki tiki nos ta bai mas profundo den e e partinan di e programa, pasobra nos sistema nervioso tin un kos mas huntu kuné. E tin un parti di nos, laga nos bis'é awor aki, nos kurpa energétiko. Nan ta kana huntu, pero nan ta funciona igual. P'esei nos sistema di curpa ta graba cos. E ta graba cos, am, tin bia agradabel, tin bia desagradabel. Ante e memoria ei tambe por keda ripiti ku nos ta haña atrakshon pa kos, un kos ku nos gusta, un kos ku nos ke sinti, e ta keda den nos memoria. Pas di memoria di kurpa tambe tin. Ke mes aki nos ta bai papia di dje awaki, pero en todo kaso eshonan hendenan ku ke sa mas un poko mas den e parti di nos kurpa spiritual, ke parti di e sistema nervioso aki, kuminsá nota, anto nos ta google pranas, ojas ku tejas. Prinsipalmente ojas. Ojas ta nos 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 kokun di energia spiritual di nos sèlnan. Hopi importante pa nos kabayeronan ku ta hasi kopa loko, eh, nos ta bai den esei hoy, kopa loko, ta spera ku nos por desifr'é pa loko. Pasobra hopi tin kabayero ta pensa ku nan ta tabaka lechera, anto e koi ta swak nos sesu. E sesu ora nos ta saka ojas, Nos ta bai traha un video, nos ta bai, lami, nos ta bai traha un video pa nos caballeronan, pa nos sa mas di esey. En todo caso, shonan, cu silencio nos mente ta genera mas energia cosmico. Nos por di esey tambe, energia cosmico. Pasobra ora nos blokia nos energia cosmico, nos ta genera malesa. P'esei ora tin wòri, preokupashon, trauma, etcetera, nos ta generá malesa den nos kurpa pasobra nos tin manera un antèna. Laga nos wak si nos tin e plachi pa nos por pone. Laga nos wak sinti esaki. Sa sa tin último último live nos papia di glándula pinalia. Esei ta manera nos antèna spiritual. Ke men ora ke kos ei blòkia ashanan, nos ta haña ménos transmishon. Nos ta mira ora ku nos ta ta wak e kosnan ta digital, ántes ku ta tin e kònòpi, tin poko radio ku e kònòpi ainda, ora ku ne no e dial no ta buta nèt, nos ta mira e emisora no ta drenta kla. Awèl mesun kos, ora nos deskonektá pa motibu di wòri, preokupashon, trauma, etsetera, nos no ta bon di tune den nos energia kósmiko. Anto esei ta pone henter un otro sistema, henter otro struktura di nos kurpa ku nos no ta ni menshoná, pasobra nos ta bai nos ta bai splik'é, anto di nos ta nos ta bai mas largu ku e programa. Shonnan kòrda riba deskubrí bo mes, tantu personal komo online. Pendenan ku ke sinta kómodo den nan kas pa nan haña nan nan kurso Nan tayer di deskubrí bo mes. Laga nos bolbe buta e esaki den pantaya promé nos bai. Kere misionnan tin hopi kos. Esnan ku ta interesá den retiro spiritual tambe. Retiro spiritual, esnan ku ke traha riba nan kurpa. Nos, despues di covid aki nos por hasi un poko mas azaña. Esnan ku ta interesá por manda riba e mail ku nan ta interesá. Shona esaki nos ta bai hasié pa mínimo tres dia, paso nos lo ke bai mas, pero tiene nan ku tin trabou pa nan bai, nan por bai muchu mas. So, normal un bon retiro spiritual ta ban di dies dia nei, ocho dia, dies dia. Pero tres tambe ta hasi hopi efekto, anto e ta bai tin hopi kos ke ta enserá ku ta bai yuda nos. Ke mende nan ku ta ku ta ku ta interesá por yama 738 50 50 duna number pa nos sera un grupo òf laga nos yama un grupito so no ta kohe bai bòshi hende riba otro anto pa nos por hasi esei tambe. Ke men hendenan ku no si hendenan ku ke sa di e parti di esensia di drumi ku ora skucha e promé pasobra mi ta kere mas pronto posibel nos ta bai bin ku e di dos parti pa nos hendenan. Sí, ke men di hopi importante, hopi interesante, nos ta wak pa nos por sigui desaroyá e programa aki den e parti di nos selebre hechonan keremi, e ta hopi importante. Si nos ke sikiera sufri ménos òf stòi sufri, Keremi meskos ku nos ta kontrolá nos man, nos mester por kontrolá nos mente. Anto keremi e ta nos ta nos ta transmitiendo esaki, no transmití di live, nos ta transmitiendo e informashon aki pa próhimo, paso si no tabata un kos ku ta posibel, ke no ta tin su posibilidat nos ta traha e tipo di programanan aki. Pasobra eri ta nifiká ku ta Greg a bin fi planeta Mars. Anto e kon ta funciona asina. Por cierto, nos a, nos a mira un, un plachi aki tambe. Esaki tambe nos a bay papia di djeshonan. Kiko nos ta come pa nos no mata nos celebro? Esey tambe ta hopi importante, loke ku nos ta come, loke ku nos ta papia, loke ku nos ta tende. Tur esakinan ta ta influencia nos celebre. Nos a traha un video di palabra malu ta, so ta tin ta pa palabra malu mane palabra malu a bira comun. Shonan palabra malu no, e ta masha great. No ta pas papia aki papia ta desbalansa tur nos sistema. Antes palabra malu ta koe ocasion, awor kila bira comun. En todo caso nos a pasa un ora aki tambe ta papia. Shona, danki pa e sintonia i te próksimo. Laga nos wak akinan den komentario akinan si dan ta yama danki akinan nos ta apresiá e parti akinan tambe nos tin wak spera ku tin pasobra nos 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 aparato akinan ta pega anto nos no ta mirando tur e preguntanan si tin. Nos bai solushoná e problema i si ya nos por kontestá nos oyentenan. Shonnan danki pa e sintonia, pa e pasenshi i te próksimo Prevenshon Real.